Já, Kristó, 2-0 sigurinn á móti Grindavík, hvernig sástu þennan leik fyrir? Bara, við vorum alltaf búin að taka, fá einhverja 3 vikur tæpar í frí eftir, hérna, við strákinn á að spila úr 19, þannig að við komum bara inn í hennar leik, bara spenntir og bara klárir í verkefni. Talar um þessa pásu, já. Það hefði alveg geta gest að fyrst að þið duttu svolítið úr takti ekki að spila í smá tíma já. Að þið kemur svolítið sloppi inn í leikinn. Já, já, en við litum einhvern veginn alltaf öðru sá þetta. Við fengum bara fínan tíma, þú veist, við æfðum bara eins og verðum að prísi svona, bara 2 tíma æfingar og alvöru tempo og þannig að ég held að þetta hafði bara verið fínt, þetta var sem við þurftum. Myndum segja þetta að verið samgjörn Já, mér fannst við komumst alltaf yfir snemma og veist, þeir fá alltaf kafla sem við þurfum að suffera og verja markið okkar en veist, heilt yfir og kíkir á færin sem við fengum inn í leiknum og fengum við tölvöld betri færi þannig að mér stöða bara sengja og heilt yfir á var varnarframistæðan eitthvað mjög góð í dag ég haldi hreinu á móti mjög öflu og reynslu miklu grindagli Já, heldur betur, já, þú veist, minna fyrir spilum á heimavelli en við vitum að skora mörk Það er alltaf markmið nummer 1, 2 og 3 að halda hreinu og hérna, við gerna það bara helvítið vel. Jú, það fengum einhver skallafæri hérna, eftir eitthvað að krossa, við vorum alltaf með 100 krossa í leiknum. Já. Og þetta fá þér einhver skallafæri, en veist, ekkit eitthvað sem við gáttum ekki díla við, sko. Framhaldi, ég held að 3 útileiki næst, ef ég er maður rétt hvað, alla á grasi. Alla á grasi. Já, hvernig leggst það í einhver gerugras gróttumenn? Gerugras guttana? Hann leggst bara vel í okkur. Hérna, ég meina ef við spilum eins og við spilum í dag, ég meina bara solid fáum engi færi á okkur og við vitum hvað við fáum færi og það er bara gaman. Ég veit að þið eitt leiki eftir að fyrirumferðinni, en hvernig metur svona tímabilið hingað til? Hingað til, bara svona allt í lagi. Okkur finnst við að hafa eftir verið með mikið fleiri stig en við erum með núna sko. En þú veist, það engin leikur sem að við hefðum ekki getað unni og þetta svona einhvern veginn ekki alveg búin að detta með okkur. Við erum alltaf búin að spila eitthvað 5 leiki hérna í stormi og það getur alltaf bara að fara í hvernig sem er. En við erum bara sáttir og tökum bara 1 leiki einu hérna frá.